Ripengrang, na·simang sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksoa, da·al salde Sombar sal ong·a. Ia attamni bakoba na·simangna anga aditaming koborrangko ra·bataiaha, na·simang bon·e niangna gita man·gen. Aro ke tarikde 13 February 2023 tarik ong·a. Uiatna gita namnikgen, da·sipringni bako na·simangna anga video ge·sako upload ka·atman·aha. Na·simang ua video-ko nikujagenchim ong·ode niangna gita man·gen, ia apsan channel-on search ka·enba niangbo, thumbnail-rangkoba ian screen-o mesokatenga. Aro na·simang ia channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode, subscribe ka·eba donatna gita man·gen, aro bell icon-koba sikdepe donatna gita man·gen. Hai an·ching da·o ia attamni koborrangko mingsa mingsa dake niangna. Skanggipa koborara ong·aha, UDP party-ni ian Khasi Chief Minister-ko nanga inako BJP matnangata. UDP party-ni Mawlaini candidate Proses T Sawkmie-ni aganani gitade, ian Meghalaya a·doko re·dilna ba dilna gita Khasirangna Khasi Chief Minister-ko nanga inenba ua aganaha. Uandake pilak development-rangkon Garo Chief Minister ong·ani a·sel Garo Hills-onasa ra·angengaha. Jekai sports stadium-rangko aro Meghalaya a·dokni skanggipa university-koba ian Turaosa set up ka·na am·engaha. Dakgipa major ong·gipa development-rangko Garo Hills-chinasa ra·e katangengaha. Uandake Khasi Hills-ode dongjaha. Uni gimin Khasi Hills-o pilak development-ko ra·bana gitade Khasi Chief Minister-ko nanga. Jedakode Shillong-o development-ko ra·bana gita man·gen inenba ua aganaha. Uni agangipa kattarangko ian jat basee agananina, ba jat basee aganani gita ong·ahanina BJP party-ni State President Ernest Mawrie-ara jegalataha aro uni jatko nangchapatenba vote-rangko bi·amanina matnangatjolaha inenba koborrango parataha. Sawkmie indakgipa kattarangko agana gita nangjachim, ua namen wrong ong·a inenba ua aganaha. Uni indakgipa kattarangko agananichi Garo aro Khasi jat baseaniona sokanggen inenba aganaha. Dake jat basee politics kal·aniara nitogipa ong·ja. Aro BJP party-de je mandean Chief Minister ong·na gita gun donga, unasa support ka·gen. Jeba ong·china, Garoba ong·aichina, Khasiba ong·aichina, non-Khasiba ong·aichina. Aro pilaknan je mandean Chief Minister ong·na gita kragipa ong·a, gun gnang, unade support ka·aigen inenba agananiko dakangaha. Apsan daken mejal salni bako ian Robibar salo BJP party-ni dilgipa AL Hek aganaha. Ia somoian ong·engaha BJP led government-ko rikani. Uandake BJP party-onisa ia changde Chief Minister ong·gen inenba agananiko dakaha. Maina BJP party-ni agenda-de maming darangkoba jat baseani gri, darang chona on·a nia gri discriminate ka·gija development ka·anisan agenda ong·aia inenba aganangaha. Minggipin koborko niangskana. NPP BJP party-ko mingsingna skode Mawrieko ra·galchina gita agana. NPP aro BJP party dolgnian NPP led MDA sorkariko rikenggipa ong·achim, dake ong·genchim ong·oba BJP dolni gita an·tangtangni alliance ian NPP party-kon kattarangchi chadrape agan simsimaiaha. Uni gimin ba uni gisepon NPP party-ni spokesperson Bajo Pynropara BJP party-ko Meghalaya-o niksengatna skode aro mingsingatna skenchim ong·ode manderangko ba uiatna skenchim ong·ode ian BJP party-ko namnikatna skenchim ong·ode manderangko, uandake BJP party-ni president ong·enggipa ian Mawrieko ra·galchengbo inenba center-ni BJP dilgiparangna aganataha. Ernest Mawrie West Shillong seat-oni susaaniko dakenga re·baenggipa election-o, aro ke beben nama indiba result-ode ua sirikaigenok inenba aganaha. Result-an uko manderangni namnikgijanikoba una mesokgen. Uade compete ka·enggipaba ong·jaenga. Mangmang NPP aro UDP party-san ian West Shillong-ode susaenga inenba aganangaha. Minggipin koborko niangskana. Assam aro Sikkim a·dokrango bangreani ong·anga. Da·sipringni bako Assam a·dokni Hojai district-o 3.2 magnitude-ni bangreani ong·angaha. Ian da·sipringni 11:57 bajimango ong·angaha. Ua bangreaniara kilometer 10 oe tu·enba bangreaha, a·a ning·achi kilometer 10-ona kingking sokangaha, aro dake bangreanirang ong·angaha. Beben ua bangreanio darangba saknani dongjaha, maming bosturangba nosto ong·anga dongjaha. Uasan ong·aigijam, mejal salni bakoba Assam a·dokode bangreangaha, ian 4 magnitude ong·e bangreaniko ong·angaha. 4:18 bajimango ian attamo, ian Nagaon district-o bangreangaha. Uaba apsan daken, a·a ning·achi kilometer 10-na ia bangreani ong·angaha, dake tu·enba bangreani ong·angaha. Ianoba maming a·sel ong·angani dongjajok. Uandake da·si salni bako Assam a·doko ian Hojai district-osan bangreaia ong·aijachim, indiba Sikkim a·dokoba banggriani ong·aha, Sikkim a·doko banggrianggipade ian 4.3 magnitude ong·aha. Orake banggriani tu·ani 10 ong·aha, bajekan kilometer 10 ong·e tu·e banggriani ong·aha. Beben maming a·sel ong·ade dongangskajajok. Minggipin koborko niangskana, ian Assamni BJP youth leader-ko mande so·otna am·anina rima. Assam a·dokni Karimganj district-o saksa BJP party-ni youth leader gnang. Uko mande dokanina aro mande so·otna am·anina police-rang rim·aha. Uni bimingko Biswarup Bhattacharjee inenba minga. Uko police-rang mande am·anina aro so·otna am·anina rim·aha. Uni kosako saksa Silchar-ni ian Assam University-ni research scholar Biswajit Rudrapal complaint ka·doangahachim. Orake uni complaint ka·doangani gitade ian Rudrapalko Chatterjee-ara aro uni ripengrangara jinma dokrimtokaha, uko silni ba rod-rangchi skoo dokaha aro andake so·otna am·aha inenba police-rangna complaint ka·angaha. Uni a·selsa uko rim·aha inenba parakangaha. Ian minggipin koborko niangskana. Guwahati songjimaoni YouTuber jean Sagi Vlogs-ni nokgipa ong·a, ua siaha. Assam a·dokni ian Guwahati songjinmani Bamuni Maidamo donggipa ian ong·na nanggija dake bewalo YouTuber saksani manggisiko man·aha. Uni manggisiko da·si salni bako ian me·chik YouTuber-ni manggisiko man·aha. Uni bimingko Priolina Nath inenba mingachim. Aro uni channel-ni bimingko Sagi Vlogs inenba minga. Na·simang YouTube-niko Sagi Vlogs inenba search ka·e nigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Ua saksa me·chik ong·a, YouTuber. Uandake uara moto vlogging ka·gipa saksa YouTuber ong·a. Ua adita salrangna skang mangmangsan Sonitpur district-oni me·asa jeni bimingkon Pankaj Nath inenba minga. Uko bia ka·ahachim court-o. Bia ka·ani ja·mano beben uamang apsan dongenga. Uni manggisiko da·sipringni bako uni nokonikon Guwahati songjinmano ian man·aha. Uandake uni gitoko budu donga aro uni be·en bimangrango aditan saknani dagirangba donga inenba police-rang parakataha. Priolina Nathni ma·gipa pagiparangni aganani gitade ua an·tang an·tangko so·ote sijaha, indiba saobasa uko so·otaha inenba aganaha. Ini gisepon police-rang uni segipa Pankaj Nathko rim·aha, rim·enba uko Chandmari Police Station-ona rim·angenba da·o interrogate ka·enga inenba koborrango parataha. Ia attamni koborrangba ianon matchotjok, uandake tangwalni video-o na·simangko grongtaina, uandake ia video-ko donchengna sakantikon mitela.